Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E kestion nimero 1, enn tre long kestion. Kot enn madam, li pe dir, li ena trwa zanfan, e depi 10 an, li'nn marye, li'nn marye sivil avek so misie. E li ena enn boper, enn belmer, sof ke boper la finn kit belmer la, e li'nn al remarye, li'nn refer so lavi. E sa, bien, madam la so belmer, li, avek madam la so misie, zot inn ranz sa lakaz. Misie la inn pran enn gro loan, e ansam, mama avek garson inn ranz sa lakaz. E mama finn met lakaz la lor nom misie la, vedir lor madam la so misie, so nom, lor so garson so nom, me li'nn rezerv drwa de zwisans pou li. Me le problem, kouma madam la pe dir, ke belmer la, li lager, li avoy kout sez tou, li ena 70 an, li avoy kout sez, li kriye, li pous zot, e li dir si ti ena lafors, si ti ena ankor ena kouraz, si pou met zot deor. Alor donk, sa belfi la, li ni pi kapav sibir sa, li pe demann enn konsey, ki li bizin fer. Alor, kouma ou dir, ou belmer ena 70 an. Nou pa konn personn, nou pa konn nou lamor, nou pa kone kan nou pou mor. Alor donk, enn vie dimoun sa. Li parey kouma enn zanfan. Alor nou bizin konn viv avek sa vie dimoun la. Pa donn li labous, les li trankil, pran pasians. Parski ou pa kone ki ou al dir enn parol, landime ou tann madam la inn mor, sa pou res lor konsians. Ou al bouskil li dan enn fason oubien dan lot fason, demin sa pou repoz lor konsians. Ou bizin pa donn labous. Biensir, mo panse, enn gran lakaz, kouma ou pe dir, ou ena ou lasam, ou ena ou plas, li ena so lasam, li kwi, kouma ou dir, li kwi enn kote. Alor, zis evit li, res enn tigit lwin avek li. Kan li dan bon mood, ou koz avek li. Kan li bizin ou ed, ou azir bien anver li. Kan ou trouv li so move pe pran, retourn dan ou lasam, ramas ou bann zanfan, les li fer so tapaz, apart sa ki li pou kapav fer. Enn madam 70 an, li pa pou kapav vini, vinn pran ou zet ou depi par lafnet, oubien met ou deor, ris ou. Li pa pou kapav fer sa. Li pou zis kriye, bon, li'nn avoy sez. Mo pa panse ki li'nn pran sa sez, li'nn avoye 5 met, sa sez la finn anvole. Savedir li'nn bouskil sez la dan enn fason. Alor mwa, mo panse ou bizin pran pasians. Ou misie, savedir belmer la so garson, li bizin res trankil li osi, pa mank so mama respe, pran pasians, parski parfwa bann sitiasion, nou pena solision eksepte pasians. Dan sa ka ki ou finn explik mwa la, ou fer dua, Ramadan, alhamdulillah, pe rantre azordi, inshallah, fer dua ki Allah sanz leker, Allah sanz leker, parfwa nou pena solision dan nou lame, dir Allah donn enn solision pou nou, enn solision ki apropriye, ki pou ena enn dibien pou nou, pou nou tou ansam. Inshallah, nou fer dua ki Allah fasilit tou. Kestion swivan. Kan enn madam pe travay, li gagn enn lapey fix, kisannla bizin tir so zakat? Kisannla bizin tir so zakat? Ou misie la bizin tir pou madam la, vi ki madam la, li lor so responsabilite. Si enn madam pe travay, li ena so larzan, savedir se so larzan. Alor donk, si sa larzan la finn ariv enn som ki inn ariv le minimum benchmark pou larzan, ki nou apel sa nisab, e finn res dan posesion madam la pandan 1 an, se madam la ki bizin tir so zakat. Responsabilite enn zom, se pou nouri madam la, pou okip li dan so bann nesesite de baz. Me konsernan rises de sa madam la, se so rises e zakat lor so responsabilite. Li bizin tir so zakat limem. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo ena enn loan, me osi cash labank e bizou. Kouma mo bizin kalkil zakat de lapar de nou frer Mohammad? Alor, mo pa kone bizou, setadir si ou enn misie, ki bizou ou pe dir la, mo pa pe konpran ki vedir bizou isi. Si ou ena loan, e ou ena cash an bank, e ou ena bizou. Bizou la, mo pa'nn konpran, savedir mo pou reponn ou bazan lor sa ki mwa mo pe vinn dan mo latet. Savedir ou ena bizou pou ou, ki petet ou'nn prepar sa pou marye enn zour, oubien ou mama finn donn ou sa bizou la, demin si ou marye, ou pou donn sa ou madam, petet. Alor, dan sa ka la, ou bizin gete. Si ou enn dimoun ki posede, ou enn dimoun ki ou posede, definitivman, la, ou bizin bliye sa loan la. Loan pena nanye a fer avek zakat. Sa ou loan, ou'nn pran loan, loan ki pa gagn drwa pran, ou'nn pran loan la, e li pa ena okenn relasion avek zakat. Ou bizin gete ou cash an bank, ou larzan ki ena dan labank e ou bizou, ou fer so total, ou al kot enn bizoutie, ou evalie so, ou pez li, komie gram li fer, e komie lor ena 24 kara dan sa bizou la. Lerla, ou pran sa e ou plis ou larzan labank. Si toulede ansam, li ekivo 85 gram lor, lerla ou bizin tir zakat, 2.5%. Savedir toudabor, ou bizin al kot enn bizoutie, evalie bizou la so valer an gram, 24 kara, kouma li fer. Lerla ou pou gagn, si, par exanp, ou bizou li fer 80 gram lor, 24 kara. E ou ena larzan labank, ou ena 100 000 roupi. Savedir 100 000 roupi, e plis sa 24, plis sa 80 gram lor la, definitivman, lerla, ou tir, ou azout toulede ansam, ou fer so total, ou tir 2.5%. Kestion swivant. Biensir, savedir fodre sa 100 000 roupi la inn fer 1 an dan ou lame. Parey, savedir sa 100 000 roupi ki ou ena an bank la, fodre li finn fer 12 mwa kalandriye liner, ou pran sa, ou azout avek ou lor, si li ariv o total 85 gram lor, lerla ou tir 2.5%. Kestion swivant. Salam aleykoum, ki ou lopinion ki Islam prekonize lor le swivan? Ena bann group dan Moris ki gard roza dapre Larabi. Alor, pa exist sa, swiv Larabi pou gard roza. Pa exist swiv Larabi gard roza. Swa nou swiv internasional, swa nou swiv lalinn nou pei. Me swiv Larabi, sa, se enn inovasion sa. Pa exist ni dan Koran, ni dan Hadis. Alor donk, ena bann sertin savan dir ke enn fwa lalinn inn paret, ninport kot sa linn paret, si li dan, vedir li dan, vedir dan mem rezion ki nou pei, alor pena dekalaz orer, gran dekalaz orer, savedir sa lalinn la, nou isi, nou servi sa lalinn la pou nou gard roza. Me lopinion pli otantik, lopinion pli otantik, se sak pei, li gard so roza. Li get so lalinn e li gard so roza. Enn sel lalinn, me selman, li aparet dan diferan pei, dan diferan ler, dan diferan zour. Alor donk, mem lalinn, parfwa, dan Moris, dan lizour ou pa trouv li, me enn lot plas dan enn lot pei, li dan leswar, li trouv li laba. Enn sel lalinn. Savedir, li paret dan sertin rezion, dan sertin ler, dan sertin zour, alor sakenn get so lalinn. Sa se lopinion pli otantik. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski kalkilasion Ummul Qura li accurate pou fer pou bann ler salat dan Moris, apre Isha? Alor, ou pe koz konsernan bann prayer times ki ena lor portab. Alor, nou ena prayer times ki, dapre plizier kalkilasion, dapre plizier kalkilasion, Ummul Qura, Karachi, nou ena Lezip, nou ena Muslim World League, ena plizier, vedir, organizasion ki kalkil ler salat. Tou sa bann ler salat la, zot, ok, zot otantik. Me parfwa, ou pou trouv sertin bann dekalaz konsernan bann ler salat par 1 minit, par 2 minit, par 3 minit. Alor, sa bann dekalaz la, li pena okenn kiksoz problem ladan, parski li depann formil, ekwasion ki zot finn fer, ki zot finn servi pou kapav kalkil sa sink ler salat. Alor, ki li swa ou depann lor Ummul Qura, oubien lor Karachi, oubien lor Muslim World League, pena okenn problem, me selman, ou pran enn sel. Ou pa sanz sanze sak zour. Zordi Ummul Qura, demin Karachi, trwaziem zour Muslim World League, sa li apel sa nonsense. Alor donk, ou bizin fixe ou lor enn ler salat, enn ler kalandriye, ou baz sa lor la, ou gard ou roza e ou fer ou iftar. Me selman, mwa, mo ti pou konsey ou, ou mars avek kalkilasion ki Moris servi. Moris servi, azordi, dan lil Moris, nou ena, vedir kalandriye ki vedir ki nou servi, nou servi kalkilasion, dizon, Muslim World League, oubien Muslim World League. Alor donk, mwa, mo ti pou konsey ou, servi mem kalkilasion avek sa ki Moris servi an zeneral, pou ki nou pa kree bann konfizion. Tansion, ou pou fer iftar avan ler, oubien apre ler, ou pou fer sehri avan ler, oubien apre ler, kapav kree konfizion, mem dan ou lakaz, ou bann zanfan kapav gagn konfizion. Alor, ou servi enn sel kalkilasion, inshallah, tou sa bann kalkilasion la, li ok. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo gagn enn bon reveni, mo pa fer boukou savings, ki fer 1 an. Par exanp, mo kapav gagn 1 milion roupi dan enn lane, me kan ariv Ramzan, mo abitie tir zakat dan Ramzan. Ena zis 50 000 roupi savings ki inn reste sa lane la, dan enn lane. Leres kas la, mo fini depans li lor mo madam, bann zanfan, manze, bwar, vwayaz, et cetera. Bann fami pros ek inpe bann sadaka mo tire regilie. Depi 15 an ki mo finn marye, tou lane li koumsa. Ena bien tigit kas ki mo tire kom zakat. Eski li ok ki mo pa tir mem zakat, oubien mo ti pou sipoze tir zakat tou le mwa? Li pa enn kestion ou sipoze tire oubien ou pa sipoze tire, li depann eski ou ena larzan. Si ou pran ou total larzan par lane, li fer 1 milion, e ou tir ou bann depans ki neseser toulezour, ou manze, ou bwar, ou depans pou zanfan, et cetera. Me pa res nanye. Par exanp, tou le mwa, res zis 1000 roupi, 2000 roupi, 3000 roupi, alafin lane, e ou gete res 50 000 roupi. Alor, bazan lor benchmark la, pena zakat pou ou. Ou kapav gagn gro milion, 1 milion enn lane. Me li pa fer bel zafer, li pa fer bel zafer si ou depans li gro. Misie, madam, ou ena kat, sink zanfan, oubien ou ena depans loto, ou ena lezot depans, ou ena depans ou bann fami, ou mama, papa. Alor, li pa ve dir nanye, zordi 1 milion pa ve dir gran soz. Alor, donk, si alafin, kan ou fer tou bann depans, ou pa res nanye, ou res 50 000 roupi dan ou lame, ve dir total, dan enn lane. Savedir ou rezis, savedir apepre 4 000 roupi par mwa. Par mwa, li fer 48 000 roupi dan enn an. Alor donk, dan sa ka la, pena zakat pou ou. Kestion swivan. Assalamu alaikum, Imam, eski ou kapav eklersi mwa lor eski gagn drwa trap Koran, lir kan dan period? De lapar de nou ser S. Kodabakas. Le kat mazhab dir pa gagn drwa. Le kat mazhab dir pa gagn drwa trap Koran kan pena ghusl, kan dan period, et cetera. E mem kan pena wazou. Alor, sa se lopinion di kat mazhab, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Ahmad. Me nou, nou lor enn lot lopinion, nou. Parski nou, ve dir ki sertin bann oulama, zot dir gagn drwa, mem pena ghusl, mem pena wazou, nou pa ve dir li rekomande. Rekomande, ena wazou, ena ghusl. Me eski gagn drwa touse san ghusl, trap san ghusl oubien enn madam dan so period? Alor, ena sertin bann oulama dir wi, parski bann prev ki inn avanse pou dir ki pa gagn drwa trap Koran, sa bann prev la, swa li or kontex, oubien li pa otantik. Bann verse Koran ki'nn servi, alor dapre sertin bann oulama, sa bann verse Koran la pa pe mean sa kiksoz la, e sertin hadis ki zot pe servi, sa bann hadis la pa otantik. Savedir, mo'nn donn ou de version, ou gete kot ou leker trankil, si ou finn konvink, mwa mo konvink ki gagn drwa touse, trap Koran, mem san ghusl, mem kan madam dan so period, mwa mo konvink lor la. Alor, ou bizin gete, mo'nn met larealite devan ou, ou bizin aster get bann argiman. Nou deza koz lor la, e bann le kat imam dir, dan Koran, Allah pe dir, "La yamassuhu illa al-mutahharun", personn pa tous sa Koran la, exsepte bann ki pir. E sa, se argiman ki bann la inn amene pou montre ke fodre ou pir pou tous sa Koran la, vedir fodre ou dan pirifikasion. Alor, donk, bann dir non, ena bann oulama dir sa argiman la, li or kontex, parski pa pe koz insan isi, pe koz anz. Vedir, fi kitabin maknoun, vedir, dan lodela, vedir, Allah finn ekrir sa liv la dan bann tablet, inn inskrir li dan bann tablet, "La yamassuhu illa al-mutahharun", pena okenn kreatir ki touse exsepte bann ki ena pirte dan zot, se bann anz. Alor, donk, sa li pa pe konsern ghusl, li pa pe konsern pirifikasion insan. Deziem, ena hadis ki raporte par Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ki dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yamassul Qur'an illa tahir." Personn pa gagn drwa tous Koran exsepte enn kikenn ki dan leta de pirifikasion. Alor, sa hadis la, li debatable, e lopinion pli otantik ki sa hadis la, li pa otantik. Li enn hadis feb. Alor, donk, ena de lopinion, le kat imam dir oblize ena ghusl, oblize wazou, me nou, sa ki nou konpran, se ke tou sa bann prev la, li pa otantik, oubien li or kontex. Kestion swivan. Assalamu alaikum, Bhai Hussain, eski mo gagn drwa fer de rakat namaz zis pou remersie Allah? Par exanp, si mo demann enn kiksoz, mo'nn reisi, jazakallah. Ena diverzans ant bann savan lor la. Mazorite bann savan, zot dir ou ke de rakat pou remersie Allah pa exis sa. Fer de rakat pou remersie Allah pa exis. Me ena sertin savan dir exis. Savedir ena diverzans dopinion ant bann savan. Ki rezon sa diverzans? Se par rapor a sertin bann hadis ki bann savan diverze lor la. Eski sa bann hadis la, li otantik oubien li pa otantik? E hadis pli explisit ladan, enn hadis ki raporte par Ibn Majah, kot la, kot enn sahabi, vedir Abdullah bin Abi Awfa, li pe dir ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam salla yawma bushira bi ra'si Abi Jahl rak'atayn. Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, zour li finn gagn nouvel konsernan lamor de Abu Jahl, li finn fer de rakat, li finn remersie Allah. Alor, sa hadis la, bann savan ki finn trouv sa hadis la otantik, alor zot dir ke wi, ena de rakat shukr, salatu shukr, de rakat. Ena bann oulama dir salatu shukr, wit rakat, bazan lor sertin bann lezot hadis. Me boukou bann oulama dir ke sa hadis la, li pa otantik, parski so senn narater, ena boukou bann dimoun ki pa otantik, pa fiab. Alor, lopinion pli otantik, se ke nou abstenir. Kan nou dan dout, kan enn kiksoz ki nou pa kapav transe, abstenir. Nou ena enn alternatif. Nou ena enn alternatif. Si ou finn fer dua avek Allah, e ou'nn arive, inn reisi dan ou dua, ou fer sijda shukr. Sijda shukr, san okenn dout, pena diverzans, ki sa li otantik. Ki ou fer? Ou'nn gagn bonn nouvel, kot ou ete, si plas la li prop, ou rant dan sizda an plas. Ou poz ou latet dan, ou fron dan sizda, ou remersie Allah. Ou fer dua avek Allah, oubien ou remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Sijdatu shukr, sujudu shukr, sa wi, me de rakat la, li debatable. Savedir, meyer evite pou nou pa rant dan, vedir, bann kiksoz ki nou pa kone. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.